Pathian kan biak tikah hin mah inn zong biak khawh, biakinn zong biak khawh. A si lio ah hin Khrihfa mi hna hi biakinn ah i pumh thengmang hi zeiruang ah dah a hauh? Hi zeitluk in dah biapit biakinn i i pumh ti hi? A ṭha a ṭha tak si. Zeiruang dah makha na ka halmi kha ṭhat tuk tiah cun ninan minung tampi hi biakinn panh a huam lomi tampi an um i kei TV khan vei Pathian bia an ngai i a chawng bak khan Pathian bia an ngai i anmah nih Pathian rianṭuannak caan ngei ti loin le midang ca nun i pe ve bak loin TV hram bak in sermon ṭha ṭha ngai i a chawng bak i a ummi minung tampi an um lio caan an rak hal tikah khan a sunglawi ngaingai. Pathian biak Pathian he nan i pehtlaihnak le Pathian na biaknak ah hin biakinn rat pakhat hmanh a hau lo. Pathian he nan i pehtlaihnak ah biakinn lawng ah Pathian he pehtlaih khawh si lo caah inn na umnak bak hin Pathian he hin zakhat ah zakhat bak i pehtlaih khawh si. A buai lo hrimhrim. Pastor na um lo zongah nangmah te nangmah kha mi piangthar na si caah na chung ummi thlarau kha le Pathian thlarau kha an i hawikom peng lai. Na nun kha sullam a ngei ko. Sihmanhsehlaw biakinn na phak lo ahcun Pathian rian ṭuan khawh si lo. Na sunghmi cu Pathian rian na ṭuan kho ti lo ma kha na sunghmi cu si. Biakinn kan rak ratmi hi zeiti ruah dah kan cu Pathian rian ṭuan ruah kan ra. Biakinn na ra phak i biakinn chung in na ṭhut ve bak ah hin ai pummi vialte kha na holh lo hmanh ah thazaang na pek cang hna. Makhate kha biakinn rat a biapi bik nak biakinn i na rat i solo zong na sa lo thawhlawm pek awk zong na ngei lo na ra i pangken te na ṭhut bak zong ah hin mi thazaang na pe cang Pathian rian na ṭuan cang ti khan na philh lai lo. Phungchimtu nih kan in zoh tikah khan tha na kan pek i phungchim thazaang pe tuah na cang. Maka kha a biapi cu si. Cun a pahnihnak cu thawhlawm na pek ve tikah peknak in mi bu lak lo ahcun peknak in rian ṭuan khawh si lo. Cucaah cun biakinn kan rak ratnak hi midang kan renh khawh nakhnga ding caah si. Uthawng ka bawmh khawh nakhnga ding caah Pathian min in uthawng renh ding ah ka ra. Biakinn ka ratnak cu a fawinak in kan Khrihfabu i a rami unau va bawmhchanh le Pathian min in va renh ruah khan ka ra. Na inn cun aho ca hmanh a nun khawh a si lo. Cucaah cun biakinn rat hi a biapi taktak. Na dam te lai lo i na rat te lai lo hmanh kha a poi taktak. Na dam a si siah cun solo sak zong a hau lo. Nanmah bantuk nih maw solo sa le lai ci kan lungre lam a thei lai. Solo sak a hau lo, a sa phun te nih khan sa ko na seh. Biakinn chung te na ṭhut ve bak mi kha Pathian rian ṭuan si cang ti hi i fiang dih u selaw i ṭheng ṭhunh te he zong biakinn ah phan u ti hi a biapi tuk na ka halmi a sung cu cu thawng nih vun chap tuah seh. Biakinn cu biakinn na phak hmanh kha si loin kal ding i inn i nai timh tuah hrim hrim ah khan Bawipa i lawm tuk cang. Biakinn kal a sunlawih ning hi cu khuaruahar taktak kha si. Cun Bible nih mi nih pumhnak cu ngol lengmang hlah seh i forh chin lengmang ti bantukin kan i forh hrimhrim ding zong a si. Khual ka tlawnnak a tarpa pakhat bia ka hal i ka lung a ka lentermi cu ka pu zeidah na tuah khawhmi a um tu hi kum zat dah na si ka hei ti 80 le kum kua ka si tiah a ti. Zeidah na tuah ka fa zeihmanh ka tuah kho ti lo biakinn hmanh ka kal kho ti lo ti. Mah bia nih cun ka nun hi tampi a ka tongh i kan biachim donghnak le kan ti khawh ti lomi a donghnak hi biakinn hmanh ka kal kho ti lo ee tiah kan ram kan rovuihnak hmanung bik bia hi a si awk a si tiah hin ka ruah i nihin ah zumtu mi piangthar Pathian dawtmi fa cu zumtu hmun khat te i kan i pumh i Bawipa kan thangṭhat hi vancung ram i kan um te lai nak hmanthlak zong a si a sunglawi taktakmi a si caah biakinn kal loin Pathian ka bia ko ti hi cu a hmaan hrimhrim lomi Pathian biaknak a si. Kal hrimhrim a herh ko. Thongtlak tu ahcun si kho. Ah thongtlak le zawt tu ahcun zei dah kan kal ti Si mu. si. Thong kan tla tung lo kan zawt tung lo in cun a kan kalter lo tu kha thil pakhat khat a um dah ti lo cun kan kal hrimhrim hi.